Maitei rory opavave peẽme. Ore ha'e temimbo'e Universidad del Norte-pegua, tembiapo Medicina-megua. Ko árape romombe'úta peẽme ko tembiapo tuichaitéva, paporundy yvypóra ymaguare oikóva ñane retãme. Ore mbo'eharakuéra hína, Doctora Beatriz del Rocío Quintana López ha Profesor Magíster Cristian Santacruz. Ha umi omba'apóva ko tembiapópe ha'e, Luz Kiara Montserrat Aguayo Arévalos, Luz María Amarilla Barrios, Lilian Antonella Aquino Ramírez, Yamila Fernanda Barreto Duarte, José Sebastián Barrios, Lisette María Beraud Melgarejo ha Camila Montserrat Brizuela Carballo. Ore akãrã ha'e ñamopyenda porã mba'éichapa oiko ko'ã papoity teĩ, ñamboja'óvo chupekuéra po aty ñe'ẽnguéra rehe, ha avei jahecha mba'éichapa oiko hikuái ko'ág̃a rupi ikatu hag̃uáicha oñemomba'e iñarandupy. Romba'apo hag̃ua ñandereja ñamboja'o umi po aty ñe'ẽnguéra, ñamombe'u mbykymi mba'éichapa oiko ha mba'érepa ojerovia peteĩteĩ, jahecha umi problema tuichavéva ohasáva hikuái ko'ág̃a, jajapo peteĩ kuatiañe'ẽita iporãva ha oguerekóva kuatia tee. Paraguaýpe niko oiko papoity teĩ oñembyatýva po aty ñe'ẽnguérape. Ha'ekuéra oiko ko yvýpe ymaite guive. Españaguakuéra oguerahuka mboyve iñe'ẽ ha ijerovia. Ha'ekuéra niko tetã rekove ha oguereko tekoiterape imba'éva. Ñañe'ẽ peteĩha aty rehe, aty Guarani. Ko'ãva ha'e pe aty tuichavéva región Oriental-pe. Oĩ ipype Mbya, Ava Guarani, Paĩ Tavyterã ha Ache. Ha'ekuéra oguereko peteĩ jerovia pypuku, Yvy Marãe'ỹ rehe. Mokõiha katu aty Mataco-Mataguayo. Ko'ãva oiko Chaco Seco-pe. Ipype oĩ Nivaclé, Maka ha Manjui. Ha'ekuéra ikatupyryete pira kutu, ñembyaty ha ko'ág̃a omba'apo hikuái herrería ha poyvi apo rehe. Mbohapyha ha'e aty Maskoy, oĩva Cháko mbytépe. Ipype oĩ Enxet, Enlhet, Sanapana, Angaite ha Tova Maskoy. Oñemomba'e rire yvykuéra rehe, ko'ág̃a omba'apo hikuái pe vakakuéra rehe ganadería-pe. Irundyha katu aty Guaikuru. Ko'ápe oĩ Tova Qom, oikóva Benjamín Aceval jerére. Yma ha'ekuéra ha'e va'ekue guarini pendechi va'ekue kavaju ári ha iñe'ẽ ojoavy etei umi ambue aty Chacoguakuéragui. Paha katu aty Zamuco, Ishir ha Ayoreo, oikóva Alto Chákope. Ishirkuéra ojerovia yvága ha y rehe, ha Ayoreokuéra apytépe oĩ gueteri umi te'i oikóva ka'aguýpe oñemombyrýva, ha'ekuéra ndoipotáva oñeñe'ẽ hendivekuéra. Ko'ág̃a rupi umi te'i Paraguaygua ohasa asy yvy rehe ha ka'aguykuéra oñekytĩmba. Joguereko porã hag̃ua ko'ã arandupy tekotevẽ ñamopyenda porã tekojoja, tekombo'e bilingũe ha tasa iporãva opavavepekuérape. Ápe ikatu pehecha umi kuatiañe'ẽ, aranduka ha arandu'yvytu tee roipuru va'ekue romopyenda porã hag̃ua ko tembiapo etnohistórica. Ko'ápe roĩ ore, roñemoarandúva hína mbo'ehao guasúpe, romba'apo joáva ko tembiapóre ha ore rory. rohechauka hag̃ua peẽme ko'ã mba'e. Aguyjevete opavave peẽme pende apysakuére ha pende tiémpore. Jajoecha peve.